So here it is, a detailed video of the continent Europe and its countries. Europe, with an area of 9,938,000 square kilometer, including adjacent islands, Europe is the sixth largest continent. It is separated from Asia by the Urals and Ural River from east, the Caspian Sea and Caucasus southeast, and the Black Sea, Bosporus, and the Sea of Marmara south. The young alpine mountain chains traverses the continent from west to east. The highest point are Mont Blanc, 4,807 meter in the Alps, and Mount Elbrus, 5,633 meter in the Caucasus. From the Atlantic coast of France to the Urals stretches the fertile European plain. सो यूरोप जो है इसका जो टोटल एरिया है 9,938,000 स्क्वायर किलोमीटर, जिसके साथ कुछ बहुत सारे आइलैंड्स लगते हैं। यूरोप जो है दुनिया का छठा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, सिक्स्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट, और ये एशिया से सेपरेट हो रहा है यूरल्स और यूरल रिवर से, और कैस्पियन सी से, काउकेसस से साउथ ईस्ट से, ब्लैक सी, बॉस्पोरस और सी ऑफ मरमरा साउथ से। और इसमें जो यंग एल्पाइन माउंटेन की जो चेन है जो कि वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाती है इस कॉन्टिनेंट में। हाईएस्ट पॉइंट जो है इस कॉन्टिनेंट का वो है माउंट ब्लैंक, जिसकी हाइट है 4,807 मीटर एल्प्स में। और माउंट एल्ब्रस जो है, ये जो माउंट एल्ब्रस है 5,633 मीटर, ये काउकेसस में है। और एटलांटिक कोस्ट जो है फ्रांस का, वहाँ से यूरल्स तक बिल्कुल फर्टाइल यूरोपियन प्लेन्स हैं। Belgium and the Netherlands are the two small lowland countries very thickly populated. The countries of former Yugoslavia, Bulgaria, Greece, Romania, and Albania, situated on Black Sea and the Mediterranean Sea, are known as Balkan states. तो बेल्जियम और नीदरलैंड जो है ये दो स्मॉल छोटे छोटे लोलैंड कंट्रीज़ हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा थिकली पॉपुलेटेड है एरिया, यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। और जो कंट्रीज़ हैं यूगोस्लाविया, बुल्गारिया, ग्रीस, रोमानिया, अल्बानिया, ये ब्लैक सी के पास सिचुएटेड हैं और मेडिटेरेनियन सी के पास, और इन्हें कहा जाता है बाल्कन स्टेट्स। इन कंट्रीज़ को हम कहते हैं बाल्कन स्टेट्स। वेटिकन सिटी इज़ द सीट ऑफ पोप एंड द हेड क्वार्टर्स ऑफ द रोमन कैथोलिक चर्च। वेटिकन सिटी जो है ये पोप की जगह है, या ये है सीट पोप की, और इसका जो हेड क्वार्टर है वो है रोमन कैथोलिक चर्च। आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन एंड डेनमार्क आर कलेक्टिवली नोन एज स्कैंडिनेविया। और ये कंट्रीज़ जो हैं ये कहलाती हैं स्कैंडिनेविया। आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क, इनको हम कहते हैं कलेक्टिवली Scandinavia. Now, physical features. The northwestern highlands include the mountains and plateaus of Norway and Sweden. They also extend into the northern parts of Scotland, Wales, and Ireland. At places like the coast of Norway, long, narrow, and deep arms of the sea between high cliffs penetrate into the land. तो यहाँ से जो है ये सी की जो है आर्म्स पेनिट्रेट करती हैं इन कंट्रीज़ में, लैंड में। दीज माउंटेन्स अलॉन्ग विद द यूरल्स इन द ईस्ट आर द ओल्डेस्ट इन यूरोप। और ये जो माउंटेन्स हैं यूरल के साथ, ये इस यूरोप के सबसे ओल्डेस्ट हैं, ये सबसे पुराने हैं। द ग्रेट यूरोपियन प्लेन स्ट्रेच बिटवीन द अटलांटिक कोस्ट इन द वेस्ट एंड द यूरल माउंटेन्स इन द ईस्ट। और जो ग्रेट यूरोपियन प्लेन हैं जो कि स्ट्रेच हो रहे हैं अटलांटिक कोस्ट से वेस्ट की तरफ, वेस्ट में, और यूरल माउंटेन्स ईस्ट में। मीन्स ईस्ट और वेस्ट में ये हैं। वेस्ट में आ गया अटलांटिक कोस्ट और ईस्ट में आ गया यूरल माउंटेन्स।
These are broadest in Russia and go on narrowing westwards. और ये रशिया तक ब्रॉड हैं और वेस्टवर्ड की तरफ जा रहे हैं, वहाँ से थोड़े से कम हो रहे हैं, ब्रॉड हो रहे हैं रशिया की तरफ और वेस्टवर्ड ये नैरो हैं. To their north lie the White Sea and the northwestern highlands, and to the south are the southern plateaus and mountains. तो साउथ में सदर्न प्लेट्यू है और माउंटेन्स. Besides the Great Plains, there are small plains of Lombardy in Italy and the lowland of Andalusia in Spain and the plains of Hungary. तो इन ग्रेट प्लेन्स के अलावा ये स्मॉल प्लेन्स भी हैं, जैसे लोम्बार्डी इटली में और लो लैंड है एंडालुसिया स्पेन में और प्लेन ऑफ हंगरी. द ग्रेट यूरोपियन प्लेन्स आर ड्रेन्ड बाय अ नंबर ऑफ रिवर्स. तो बहुत सारे रिवर्स भी हैं यूरोप में. द सीन एंड द राइन आर द इम्पॉर्टेंट रिवर्स दैट जॉइन द इंग्लिश चैनल एंड द नॉर्थ सी रिस्पेक्टिवली. तो टू मेन इंपॉर्टेंट रिवर हैं द सीन और राइन, जो कि इंग्लिश चैनल को से ज्वाइन होते हैं और नॉर्थ सी से. इनसे मीन्स सीन जो है वो इंग्लिश चैनल से और राइन रिवर नॉर्थ सी से. द रिवर डैन्यूब इज द सेकेंड लार्जेस्ट टू द ईस्ट एंड आफ्टर कटिंग अक्रॉस द कैरपेथियन माउंटेन्स फॉल्स इनटू द ब्लैक सी. तो डैन्यूब जो है सेकेंड लार्जेस्ट है ईस्ट से, जो कि कार्पेथियन माउंटेन से कट होकर ब्लैक सी में गिरता है. द अदर रिवर्स ज्वाइनिंग दिस सी आर द डेनाइपर एंड द डॉन. और दूसरे रिवर हैं डेनाइपर और डॉन. द वोल्गा विच इज द लार्जेस्ट रिवर ऑफ यूरोप ज्वाइंस अ लैंडलॉक्ड सी नेम्ड द कैस्पियन. और यूरोप का सबसे जो लार्जेस्ट रिवर है वो है वोल्गा, जो कि एक लैंडलॉक्ड सी से ज्वाइन होता है जिसका नाम है कैस्पियन. A series of plateaus and the mountains lying close to the southern border of the Great Plains are not very high. They have been considerably eroded in the past. और सीरीज ऑफ प्लेट्यूज और माउंटेन्स जो हैं जो कि सदर्न बॉर्डर पर हैं, सदर्न बॉर्डर के क्लोज पर हैं, और जो ग्रेट प्लेन्स हैं वो इतने ऊंचे नहीं हैं और वो लगातार पिछले कई सालों में वो इरोडेड हुए हैं, उनका कटाव हुआ है. इन फैक्ट दीज माउंटेन्स टुडे आर ओनली द स्टम्प्स ऑफ द माउंटेन्स विच वंस वर वेरी हाई. तो अगर ऐसा कहा जाए कि ये जो माउंटेन है ये अब सिर्फ स्टम्प्स रह गई हैं उन माउंटेन्स के जो कभी बहुत ऊंचे होते थे, लेकिन कटाव की वजह से वो छोटे हो गए. Important among these are the Central Massif of France, the Vosges, the Black Forest and the Plateau of Bohemia. और इनमें जो important हैं वो ये सब हैं. To the south of these old mountains lies a chain of young and very high mountains bearing the way to the Mediterranean Sea. It stretches from the Atlantic to the west to the Caspian in the east, from where it further extends into Asia. तो अटलांटिक से वेस्ट की तरफ और कैस्पियन से ईस्ट की तरफ, जहाँ से बाद में ये एक्सटेंड होते हैं एशिया की तरफ, इन ये ओल्ड माउंटेन्स की चेन. दीज माउंटेन्स विद हाई पीक्स, स्टीप स्लोप्स एंड डीप वैलीज आर द यंगेस्ट माउंटेन्स ऑफ यूरोप. तो ये यंगेस्ट माउंटेन है यूरोप के. द मोस्ट इम्पॉर्टेंट माउंटेन सिस्टम अमंग दैम इज नोन एज द एल्प्स. और इनमें जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिस्टम है माउंटेन का उसका नाम है एल्प्स, जिसे जाना जाता है एल्प्स के नाम से. माउंट ब्लैंक इज द हाईएस्ट पीक ऑफ द एल्प्स. और इस एल्प सीरीज में माउंट ब्लैंक सबसे हाईएस्ट पीक है. बिसाइड्स द एल्प्स द अदर इम्पॉर्टेंट माउंटेन रेंजेस इन दिस ग्रुप आर द पायरेनीज, एपिनाइन्स, ड्यूनेरिक एल्प्स, कैरपेथियन एंड काउकेसस. और इनके अलावा ये सब भी रेंजेस हैं इन माउंटेन रेंजेस की. क्लाइमेट इन स्पाइट ऑफ इट्स लोकेशन एंड कॉम्पैक्ट साइज द क्लाइमेट कंडीशन इन यूरोप वेरी फ्रॉम रीजन टू रीजन. तो क्लाइमेट कंडीशन जो है वो अलग है हर रीजन से, हर रीजन की एक दूसरे से. This is because the climate of Europe is influenced by many factors.
They are its relief proximity to the sea, the effects of the North Atlantic Drift and the Westerlies. और इसकी वजह यह है कि कुछ समंदर के किनारे हैं और नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट की वजह से भी या वेस्टरलाइज विंड्स की वजह से भी क्लाइमेट में असर दिखता है. The warm waters of the North Atlantic Drift keeps the seas along Western Europe ice free. तो वेस्टर्न यूरोप को आइस फ्री रखता है जो वार्म वाटर है अटलांटिक ड्रिफ्ट का. The permanent winds are responsible for a fairly well distributed rainfall all through the year, especially in the western part of Europe. और जो परमानेंट विंड है, जो हवाएं चलती हैं यहाँ पे, वो रिस्पॉन्सिबल हैं यहाँ पे रेनफॉल के लिए, पूरे साल जो रेनफॉल होता है उसके लिए. The rainfall is heavy in the west and along the western slopes of the mountains. It decreases as one proceeds eastwards, where it mostly occurs in summer. तो रेनफॉल जो है वो वेस्टर्न स्लोप की तरफ बहुत ज़्यादा होता है और ईस्टवर्ड की तरफ कम होता जाता है, जो कि ज़्यादातर होता है समर में. Vegetation. The land north of the Arctic Circle has an extreme cold climate. Precipitation is very scanty and is in the form of snow. तो जो नॉर्थ की तरफ लैंड है आर्कटिक सर्कल की तरफ, वहाँ पे एक्सट्रीम कोल्ड क्लाइमेट है, बहुत ही ठंडा है और प्रेसिपिटेशन जो है रेनफॉल बहुत ही कम होता है वहाँ पे और ज़्यादा बर्फ़ ही गिरती है, स्नोफॉल होता है. Summers are short with days long and warm. The sun is visible even at midnight for a period in a country like Norway beyond the Arctic Circle. और यहाँ पे समर्स जो हैं वो बहुत छोटे हैं, डेज बड़े होते हैं और गर्म रहते हैं, और सन जो है वो यहाँ पे विजिबल रहता है, आधी रात को भी निकलता है यहाँ पे नॉर्वे जैसी कंट्री में जो कि बियॉन्ड द आर्कटिक सर्कल है. तो नॉर्वे में रात को भी, रात के 12 बजे भी सन निकलता है. साउथ ऑफ द टुंड्रा लाइज द बेल्ट ऑफ द टियागा रीजन. बिटवीन द टू देयर इज नेवर अ शार्प लाइन ऑफ demarcation. It is a region of coniferous forests with tall and straight pine, spruce and fir as the common trees. तो इस एरिया में कॉनिफोरस फॉरेस्ट्स रहते हैं, पाइन, स्प्रूस और फिर, ये यहाँ के कॉमन ट्रीज हैं. फर्दर साउथ लाइज अ बेल्ट ऑफ मिक्स्ड फॉरेस्ट्स, और साउथ में मिक्स्ड फॉरेस्ट्स हैं. इन ईस्टर्न यूरोप वेयर रेन इज टू meager, द कॉमन वेजिटेशन कंसिस्ट्स ऑफ grasses एंड हर्ब्स. और ईस्टर्न यूरोप में जहाँ पे बारिश बहुत कम होती है वहाँ पे घास है, ग्रास है और हर्ब्स हैं. The grass is coarse and found in the patches. The region is known as steppe grasslands. और जहाँ कम कम घास लगी है कुछ पैचेस में, उस रीजन को कहा जाता है steppe grasslands. Now let's see about the first country, Albania. Albania की कैपिटल है टिराना. गवर्नमेंट इज डेमोक्रेटिक. Area is about 28,748 square kilometer. Language is Albanian and Greek. Religion is Muslim 70%, Orthodox 20%, Catholic 10%. Currency is lek. Population 3.6 million. Growth rate is 0.5%. Life expectancy is 77.7 years. Ethnicity Albanian 95%, Greeks 3%, others 2%, and urban population is 43.2%. So ये है अल्बानिया के बारे में. अब इसकी ज्योग्राफी देख लेते हैं. द पीपल्स सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ अल्बानिया इज बॉर्डर्ड बाय सर्बिया एंड मोंटेनेग्रो, मैकेडोनिया ईस्ट में एंड ग्रीस. एक्सेप्ट फॉर द फर्टाइल एड्रियाटिक कोस्ट, अल्बानिया इज़ माउंटेनियस. तो अल्बानिया में ज़्यादातर माउंटेन ही है. अब इसकी हिस्ट्री देख लेते हैं अल्बानिया की. इन एंशियंट टाइम्स अल्बानिया वाज सेटल्ड बाय इलायरियंस एंड थायरीशियंस. द ग्रीक colonized the Albanian coast and later on the entire region came under Roman and Byzantine rule. तो ग्रीक्स ने कॉलोनाइज किया था अल्बानिया कोस्ट को और उसके बाद पूरा रीजन जो है वो
अंडर आ गया था रोमन्स के और बाइजेंटाइन रूल के। बाय 1478 द ऑटोमन एम्पायर कॉन्क्वर्ड द रीजन। ड्यूरिंग द बाल्कन वॉर 1912 अल्बानिया प्रोक्लेम्ड इंडिपेंडेंस। तो ऑटोमन एम्पायर ने इस जगह को कॉन्क्वर किया था, जीता था, और बाल्कन वॉर में 1912 में अल्बानिया को इंडिपेंडेंस मिली। आफ्टर वर्ल्ड वॉर फर्स्ट द कंट्री केम अंडर द रूल ऑफ अहमद जोगू, एंटी-fascist guerrilla leader Enver Hoxha, a communist, proclaimed a republic in 1946। और वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद ये जो कंट्री है यहाँ पे अहमद जोगू ने रूल किया है, जो कि एंटी फासिस्ट था। गुरिल्ला लीडर था एनवर होक्सा, जो कि एक कम्युनिस्ट था, जिसने कि यहाँ पे रिपब्लिक लाया 1946 में। अपोजिंग डिसेंट्रलाइजेशन अल्बानिया ब्रोक विद द यूएसएसआर इन 1961। तो अल्बानिया यूएसएसआर से अलग हुआ है 1961 में। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ सोवियत रशिया से 1961 में अलग हुआ। बट इन 1976 अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन प्रोक्लेम्ड अल्बानिया अ रिपब्लिक। और न्यू कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोक्लेम किया अल्बानिया को एज ए रिपब्लिक। नाउ लेट्स सी अबाउट द सेकंड कंट्री, एंडोरा। एंडोरा की कैपिटल है एंडोरा ला वेला। गवर्नमेंट इज पार्लियामेंट्री कॉप्रिंसिपैलिटी। Area is about 468 square kilometer. Language is Catalan. Religion is Catholic. Currency Euro. Population is 83,888. Growth rate is 1.1%. Life expectancy is 82 years. Ethnicity Spanish 61%. Andorran 30%. French 6%. Others 3%. अर्बन पॉपुलेशन इज 93%। अब इसका एग्रीकल्चर यहाँ पे मेन है टोबैको, वीट, राय, बार्ले, ओट्स, एंड इंडस्ट्रीज, टूरिज्म, बैंकिंग एंड टोबैको। सो ज्योग्राफी देखते हैं इसकी। द प्रिंसिपैलिटी ऑफ एंडोरा इज सिचुएटेड इन द ईस्टर्न पायरेनीज ऑन द फ्रेंच स्पेनिश बॉर्डर। द कंट्री इज माउंटेनस। तो ये कंट्री भी ज़्यादातर पहाड़ी है, यहाँ पे माउंटेन ही है। हिस्ट्री देखते हैं। इन 1278 अंडोरा वाज पुट नॉमिनली अंडर द जॉइंट सुजरेनिटी ऑफ द फ्रेंच काउंट, whose rights have subsequently passed to the President of France and the Bishop of Urgell, Spain. A democratic constitution was adopted in 1993। ओके, तो डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो है 1993 में यहाँ पे अडॉप्ट हुआ है। और द जॉइंट हेड्स ऑफ स्टेट आर द प्रेसिडेंट ऑफ द फ्रेंच रिपब्लिक एंड द बिशॉप्स ऑफ उर्गेल, द को प्रिंसेस। ओके, ऑन June 3, 2009, Jaume Bartomeu was elected the new head of government with 14 votes in the 28-seat parliament। ओके, तो 1993 में इसका कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट हुआ है। और ये स्टेट जो है ये हेड हैं इसके प्रेसिडेंट फ्रेंच रिपब्लिक के और बिशॉप्स, जो बिशॉप्स हैं वो। तो ये एंडोरा का मैप भी है यहाँ पे, जिसके साइड पे फ्रांस पड़ रहा है। नॉर्थ में फ्रांस है और साउथ की तरफ स्पेन। तो नेक्स्ट कंट्री है अर्मेनिया। अर्मेनिया की कैपिटल है येरेवन। गवर्नमेंट इज रिपब्लिक। एरिया इज 29,800 स्क्वायर किलोमीटर। लैंग्वेज है अर्मेनियन। रिलीजन अर्मेनियन ऑर्थोडॉक्स 94%। करेंसी इज दरम। Population is 2.9 million. Growth rate is 0.03%. Life expectancy is 72.4 years. Ethnicity Armenians 93%, Azeri 3%, Russian 2%, and others 2%. Urban population is 64.6%. Okay, तो यहाँ पे unemployment 7.1% है. Arable land 17%. ओके, एग्रीकल्चर देखते हैं। एग्रीकल्चर यहाँ पे है फ्रूट्स, वेजिटेबल्स। ओके, इंडस्ट्री है मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक्स, केमिकल्स, सॉफ्टवेयर।
लेबर फोर्स है 1.5 मिलियन, एग्रीकल्चर है 55%, सर्विस 25%, इंडस्ट्री 20%। एक्सपोर्ट करते हैं ये गोल्ड, एल्युमिनियम, ट्रांसपोर्ट इक्विपमेंट, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, स्क्रैप मेटल। इंपोर्ट करते हैं ग्रेन, फ्रूट्स, फूड्स, फ्यूल, अदर एनर्जी। ज्योग्राफी है, रिपब्लिक ऑफ आर्मेनिया इज बाउंडेड बाय जॉर्जिया from north, Azerbaijan from east, Turkey and Iran from south and west. So, history of Armenia. After World War I, Armenia enjoyed independence for a brief period. In 1963, it was proclaimed as a participating republic of the USSR. It became fully independent in December 1991. तो 1991 में ये इंडिपेंडेंट हुई है. A new constitution was adopted in July 1995. President Levon Petrosyan won re-elections in September 1996 amid claims of fraud. He resigned in 1998. So ये थी हिस्ट्री अर्मेनिया की. Except for the fertile Adriatic coast, Albania is okay. Armenia. 1 minute. ओके तो ये थी अर्मेनिया. Okay, so horrific massacre. From the 16th century through World War I, major portion of Armenia were controlled by their most brutal invader, the Ottoman Turks, under whom the Armenians experienced discrimination, religious persecution, heavy taxation and armed attacks. तो ऑटोमन एम्पायर के दौरान यहाँ पे बहुत ही ब्रूटल इन्वेडर यहाँ पे इन्वेडिंग हुई है, जिन्होंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन की है, रिलीजियस परसिक्यूशन हुई है, हैवी टैक्सेशन और आर्म्ड अटैक्स. In response to Armenian nationalist strings, the Turks massacred thousands of Armenians in 1894 and 1896. The most horrific massacre took place in April 1915 during World War I, when the Turks ordered the deportation of the Armenian population to the deserts of Syria and Mesopotamia. According to the majority of historians, between 600,000 and 1.5 million Armenians were murdered or died of starvation. The Armenian massacre is considered the first genocide of the 20th century. Turkey denies that a genocide took place and claims that a much smaller number died in a civil war. तो यहाँ पे इतना ये हॉरिफिक मैसेकर हुआ है अर्मेनिया में. सो नेक्स्ट कंट्री है हमारे पास ऑस्ट्रिया. ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वीना. गवर्नमेंट है फेडरल रिपब्लिक. Area is about 83,858 square kilometer. Language German. Religion Catholic 85%, Protestant 6%, others 9%. Currency है इसकी यूरो. Population है 8.2 million. Growth rate is 0.1%. Life expectancy is 79.3 years. Ethnicity German 99.4%, Croatian 0.3%, Slovene 0.2%. Urban population is 65.8%. तो इसमें और देखते हैं यहाँ पे एरेबल लैंड है 17%, अनएम्प्लॉयमेंट 4.3%. एग्रीकल्चर जो है यहाँ पे ग्रेन्स, पोटैटोज, शुगर, बीट्स ये सब होता है. और इंडस्ट्री है फूड, मशीनरी, कंस्ट्रक्शन, टूरिज्म. लेबर फोर्स है 3.7 मिलियन. सर्विस 68%, इंडस्ट्री एंड क्राफ्ट्स 29%, एग्रीकल्चर एंड फॉरेस्ट्री 3%. एक्सपोर्ट करते हैं ये मशीनरी, आयरन एंड स्टील, लंबर, टेक्सटाइल्स, केमिकल्स. इंपोर्ट करते हैं ये पेट्रोलियम, फूड स्टफ, मशीनरी, व्हीकल्स, केमिकल्स एंड टेक्सटाइल्स. ज्योग्राफी देखते हैं ऑस्ट्रिया की. द रिपब्लिक ऑफ ऑस्ट्रिया इज बॉर्डर्ड बाय स्लोवेनिया एंड इटली, स्विट्जरलैंड एंड लिechtenstein फ्रॉम वेस्ट, जर्मनी एंड जेक रिपब्लिक फ्रॉम नॉर्थ, स्लोवाक एंड हंगरी फ्रॉम ईस्ट. द एल्प traverse Austria from west to east. History is Austria served under the Habsburg Empire from 1282 to 918 following a collapse of the Austro-Hungarian monarchy at the end of the World War I. तो ये मोनार्की में रहा
German Austria was proclaimed a republic in 1918. The Treaty of Saint Germain 1919 reduced its boundary and deprived it of its raw material, food, and markets. German troops occupied it in 1938. Austria was restored as a republic in 1995. तो जर्मन ट्रूप्स ने इसे 1938 में ऑक्यूपाई कर लिया था और ऑस्ट्रिया ने दोबारा से रिस्टोर्ड किया है रिपब्लिक 1945 में व्हेन यूएस एंड सोवियत ट्रूप्स कैप्चर्ड इट Allied powers retained it until 1955 when a peace treaty declared it a sovereign and neutral power. It became a member of the European Union on 1st January 1995. So next country is Azerbaijan. Capital है Baku. Government is Republic. Area is about 86,600 square kilometer. Language is Azerbaijani, Turkic, Russian, Armenian. रिलीजन है मुस्लिम है 87%, रशियन ऑर्थोडॉक्स 10%, अर्मेनियन ऑर्थोडॉक्स 2%. करेंसी इज मन्नत. पॉपुलेशन इज 8.1 मिलियन. ग्रोथ रेट इज 0.7%. लाइफ एक्सपेक्टेंसी इज 66.3 years. इथनिसिटी अजेरी 90%, दगेस्तानी, रशियन एंड अदर्स 10%. अर्बन पॉपुलेशन इज 50.2%. सो अज़रबैजान में एग्रीकल्चर है कॉटन की, ग्रेन की, राइस, फ्रूट, ट्री, टोबैको. इंडस्ट्री है पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, केमिकल्स. लेबर फोर्स इज 2.9 मिलियन. एग्रीकल्चर एंड फॉरेस्ट्री 32%, इंडस्ट्री एंड कंस्ट्रक्शन 15%, सर्विसेज 53%. एक्सपोर्ट करते हैं ये ऑयल एंड गैस, केमिकल्स, ऑयल फ्लूइड्स, इक्विपमेंट, कॉटन. एंड इम्पोर्ट करते हैं मशीनरी, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स, फूड स्टफ्स. Geography. The Azerbaijan Republic is bounded by Armenia from west, Georgia and Russia Federation from north, the Caspian Sea from east, and Turkey and Iran from south. So history. In 1936, Azerbaijan assumed the status of one of the Union Republics of the USSR. It achieved independence in December 1991. तो USSR से अलग हुआ है ये, इंडिपेंडेंट हुआ 1991 में. A referendum in January 1992 re-established country's full sovereignty. In July 1997, a treaty of friendship and cooperation was signed with Russia. So next country is Belarus. Belarus की capital है Minsk. Government is republic. Area is about 207,600 square kilometer. Language is Belarusian. Religion is Orthodoxy. Currency है Belarusian ruble. Population is 9.6 million. Life expectancy is 70.3%. Ethnicity Belarusian 77.9%, Russian 13.2%, Polish 4.1%, Ukrainian 2.9%, other 1.9%. Urban population is 70.5%. So अरेबल लैंड है 29%. एग्रीकल्चर है बेलारूस में ग्रेन, वेजिटेबल, शुगर केन. इंडस्ट्री है मेटलर्जी, मशीनरी, टेक्सटाइल्स, केमिकल्स. एक्सपोर्ट करते हैं ये मशीनरी, केमिकल्स, फूड स्टफ्स. इंपोर्ट करते हैं नेचुरल गैस, रॉ मटेरियल, शुगर. सो ज्योग्राफी. The Republic of Belarus is bounded by Poland from west, Latvia and Lithuania from north, Russia from east, and Ukraine from south. The region is mountainous with a general slope towards the south. तो ये भी mountainous region है. History. In December 1991, Belarus declared its independence and became a founder member of CIS. Moscow retained control until March 1994. Following a presidential election, a referendum in November 1996 extended the president's term of office from 3 to 5 years and increased president's power. तो ये history है बेलारूस की. So next country is Belgium. Capital is Brussels. Government is constitutional monarchy. Area is 30,510 square kilometer. Language is Dutch 57%, French 32%, Brussels 10%, German is 0.7%. Religion is Catholic 75%. Currency is euro. So Belgium's currency is euro. So let's see, the arable land is 24%.
and agriculture is sugar beets, grains, tobacco. Industry, engineering, automobile, chemicals, food processing. सो एक्सपोर्ट करते हैं ये आयरन एंड स्टील, ट्रैक्टर्स, डायमंड्स, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, और इंपोर्ट करते हैं फ्यूल्स, ग्रेन्स, केमिकल्स. सो ज्योग्राफी. द किंगडम ऑफ बेल्जियम इज बॉर्डर्ड बाय द नीदरलैंड्स एंड द नॉर्थ सी फ्रॉम नॉर्थ, जर्मनी एंड लग्जमबर्ग फ्रॉम ईस्ट, एंड फ्रांस फ्रॉम वेस्ट एंड साउथ वेस्ट. Belgium is crossed by the Meuse and Scheldt River and a network of canals. So history. In the 15th century, Belgium passed to the Dukes of Burgundy. France annexed it in 1797 and the region was given to the Netherlands by the Treaty of Paris. An independent and perpetually neutral state was established in 1838. Its neutrality was disturbed by the Germans in World War I and World War II. Following the constitutional reforms after linguistic problems, Belgium became a federal state in May 1993. The government agreed in July 2003 to remove an embarrassing law under which courts could hear crime complaints regardless of the nationality of those involved. सो ये इसकी हिस्ट्री है. नेक्स्ट इज बोस्निया एंड हर्जेगोविना. सो कैपिटल है इसकी साराजेवो. गवर्नमेंट इज डेमोक्रेटिक. एरिया इज 51,129 स्क्वायर किलोमीटर. लैंग्वेज इज सर्बियन, बोस्नियन, क्रोशियन. रिलीजन इज स्लाविक मुस्लिम 44%, ऑर्थोडॉक्स 31%, कैथोलिक 15%, प्रोटेस्टेंट 4%, others 6%. So life expectancy is 78.3%. और अब इकोनॉमिक इंडिकेटर्स इसके देखते हैं. अनएम्प्लॉयमेंट है 30%, अरेबल लैंड इज 14%, एग्रीकल्चर है यहाँ पे वीट, कॉर्न, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स. इंडस्ट्री है स्टील, कोल, आयरन, लेड, जिंक, मैग्नीज, व्हीकल्स. Geography. The Federation of Bosnia and Herzegovina is a triangular-shaped country on the Balkan Peninsula which is bordered by the Republic of Croatia west and north and Serbia and Montenegro from east. The Bosnian mountainous region of the north is covered with thick forests while the Herzegovina region of the south is largely rugged flat farmland. तो ये इसकी ज्योग्राफी है. History. Known as Illyricum and ancient times, Bosnia and Herzegovina was a part of three great empires: Roman Empire, Byzantine Empire and Ottoman Empire. तो ये थ्री ग्रेट एम्पायर्स हैं यहाँ के हिस्ट्री में थे. Austria-Hungary was given a mandate to govern Bosnia and Herzegovina at the Berlin Congress of 1878, although officially it remained a part of the Ottoman Empire. On October 7, 1908, the Austro-Hungary Kingdom announced the annexation of Bosnia and Herzegovina to its empire. This was a bitter experience for Serbia, which had claims on the land. The assassination of Austrian Archduke Franz Ferdinand in Sarajevo by the Serbian became the immediate cause of World War I. तो ये जो ऑस्ट्रियन आर्कड्यूक था फ्रांस फर्डिनेंड, इसी की असैसिनेशन के बाद वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जो है वो शुरू हो गई थी. In 1918, the land was occupied by Serbia to form the Kingdom of Croats, Serbs and Slovenes. After many ups and downs, it became one of the 6 republics of Yugoslavia in 1945 under Marshal Tito. It got full independence in 1991, but the country is still suffering from an ethnic triangle of Muslims, Serbs and Croats. A 3-member presidency, each representing one of the 3 ethnic groups, is ruling the nation. तो ये थी इसकी हिस्ट्री बोस्निया एंड हर्जेगोविना. सो नेक्स्ट कंट्री इज बुल्गारिया. कैपिटल है सोफिया. गवर्नमेंट इज पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी. एरिया इज 110,910 स्क्वायर किलोमीटर. लैंग्वेज इज बुल्गारियन. रिलीजन ऑर्थोडॉक्स 85%, मुस्लिम 13%, अदर्स 2%. करेंसी इज लेव.
Population is 7.2 million. Growth rate 0.8%. Life expectancy is 72 years. Ethnicity Bulgarian 85.3%. Turks 8.5%. Gypsy 2.6%. Macedonian 2.5%. American 0.3%. Russian 0.2%. Others 0.6%. So बुल्गारिया का देखते हैं. इंडस्ट्रीज़ है इलेक्ट्रिसिटी, गैस, फूड, केमिकल, न्यूक्लियर फ्यूल. एंड एक्सपोर्ट करते हैं ये मशीनरी, फूड, टेक्सटाइल, मेटल्स, मिनरल्स, केमिकल्स एंड प्लास्टिक्स. इंपोर्ट करते हैं फ्यूल, रॉ मटेरियल, मशीनरी, टेक्सटाइल. ज्योग्राफी. The People Republic of Bulgaria is bordered by the Black Sea from east, Romania from north, Serbia and Montenegro and Macedonia from west, Greece from south and European Turkey from southeast. The principal rivers are the Maritsa and the Danube. So Danube जो है वो इस यहाँ से बहती है बुल्गारिया से. So history. The first Bulgarian Empire was established in 681 and replaced by the Byzantines in 1018. Russia established a big Bulgaria in 1878 under the Treaty of San Stefano. In 1908, Bulgaria declared itself independent. The territorial dispute with Turkey compelled Bulgaria to join the World War I on the German side. After a long tussle, monarchy was abolished and a People's Republic was proclaimed in September 1946. In May 1971, a new constitution led to the communist Zhivkov's election as the first president. Zhivkov resigned in November 1989 after holding power for 35 years. He was imprisoned in 1990 and convicted in 1992 of corruption and abuse of power. A new constitution that took effect in July 1991 revoked the constitutionally guaranteed dominant rule of the Communist Party. A severe energy shortage for several weeks in January 2009 was caused by the Russian-Ukrainian gas dispute and created widespread anger towards the government energy policies. During general elections in July 2009, the center-right GERB party won. So next country is Croatia. Croatia's capital is Zagreb. Government is presidential, parliamentary democracy. Area is about 56,542 square kilometer. Language is Serbo-Croatian. Religion is Catholic 76.5%, Orthodox 11.1%, Muslim 1.2%, Protestant 0.4%, others 10.8%. Currency is kuna. So population is 4.4 million. Growth rate is 0%. Life expectancy is 75.1 years. Ethnicity Croats 78%, Serbs 12%, Muslim, Hungarian, Slovenian and others 10%. Urban population is 59%. So agriculture is wheat, corn, sugar, beets, sunflower, clove, oils, olives, soybeans. Industries, chemicals, steel, textile, petroleum. So geography of Croatia is the Republic of Croatia on the Adriatic Sea is bounded by Slovenia from northwest, Hungary from north, Serbia and Montenegro from east and Bosnia and Herzegovina from south. It is a barren, rocky region lying in the Dinaric Alps. The fertile agricultural region of the Pannonian Plain is bordered by the Drava, Danube and Sava rivers. History. Croatia was a part of the Habsburg Kingdom and in 1867 it went under the dual monarchy of Austro-Hungarian Kingdom. The kingdom met its decline in 1918 and Croatia joined the kingdom of Serbs, Croats and Slovenes, which later on became Yugoslavia. From 1941 to 1945, Yugoslavia, in which Croatia was included, remained a puppet state under Germany. In 1945, the communist nation of Yugoslavia was re-established with Croatia as one of its republic. After the death of Tito in 1980, regional powers began to dominate and first multi-party election of 1990 strengthened the freedom movement of Croatia. In June 1991, the Croatian parliament passed a declaration of independence. Croatia officially joined NATO in April 2009.
In July 2009, Prime Minister Ivo Sanader resigns from politics. Parliament approved Jadranka Kosor as the new Prime Minister the same month. Now next country is Czech Republic. Capital is Prague. Government is parliamentary democracy. Area is about 78,866 square kilometer. Language is Czech Slovak. Religion atheist 39.8%, Catholic 39.2%, Protestant 4.6%, Orthodox 3.1%, others 13.4%. Currency is koruna. Ethnicity Czech 94.4%, Slovak 3%, others 2.6%. Life expectancy is 76.6 years. Urban population 74.2%. So here unemployment is 6.6%, arable land is 41%, agriculture is wheat, fruits, vegetables, sugar beets. Industry है metallurgy, machinery, motor vehicles. So export करते हैं मशीनरी, मैन्युफैक्चर गुड्स, रॉ मटेरियल्स एंड फ्यूल्स, और इम्पोर्ट करते हैं मैन्युफैक्चर्ड गुड्स, रॉ मटेरियल्स, फ्यूल्स, फूड. So geography of Czech Republic. The Czech Republic is bounded by Germany from west, Poland from north, Slovakia east, and Austria south. The principal rivers are the Elbe and the Vltava. History. In the 8th century, the Czech tribe rose to dominance. Dynastic rule up to 1848 marked a lot of progress and also revolutionized outlook among the Czech nationals. Czech nationals were swayed by the idea to form a Czechoslovakia, an idea mooted by Thomas Masaryk. In 1906, manhood suffrage were granted. The First World War brought a complete division between the Czechs and the Germans. Meanwhile, a Czechoslovakia National Council was set up, and the chairman secured the support of US President Woodrow Wilson from the unity of Czech and Slovakia in 1918. But during the economic depression of the 1930s, nationalist outlook grew among Germans spearheaded by Hitler. In March 1939, Slovakia declared itself independent under German hegemony. In 1945, Slovakia rejoined to a new Czechoslovakian state into a Soviet style. After a prolonged tussle on 25 November 1992, the Federal Assembly voted for dissolution of the Czech and Slovak Federal Republic. Military material and other properties were divided in the proportion of 3 Czech Republic to 1st Slovakian. Czech joined NATO in 1999 as its full member. It became a member of European Union in May 2004. Prime Minister Mirek Topolánek resigned after his center-right government lost a parliamentary vote of confidence in March 2009. So next country is Denmark. Denmark's capital is Copenhagen. Government is constitutional monarchy. Area is about 43,094 square kilometer. Language is Danish, Faroese, Greenlandic. Religion is evangelical Lutheran 91%, other 9%. Currency is krone. Population 5.4 million. Growth rate is 0.2%. Life expectancy is 77.1 years. Ethnicity Scandinavian, Eskimo, German, Faroese. Urban population is 85.4%. Arable land is about 60%. Agriculture is grain, potatoes, rape, sugar beets. Industry, food, textile and chemicals. Export is machinery and instruments, meat products, fuels, dairy products, ships, fish, etc. So import is machinery, petroleum, chemicals, foodstuffs, textiles, papers. So geography. The Kingdom of Denmark is bordered by Germany from south, the North Sea from west, the Skagerrak from north, and the
Kattegat from east. History. Little is known about Danish history before 9th and 11th century AD. Harold Bluetooth was the first Christian king of Denmark. Denmark's union with Norway ended in 1814 under the Treaty of Kiel. Denmark lost Norway to Sweden. During World War II, German forces occupied Denmark. At last, in 1949, Denmark breached its long tradition of neutrality and joined NATO, and in 1973, it joined European Community. The post-war dominance of Democratic Party was challenged by the Conservatives, Venstre Rebels, Center Democrats, and Christian People's Party in 1982, 1984, 1987, and 1988. In September 2000, Danes voted not to join the Euro currency zone. So, Faroe Islands. This is a group of 18 islands, of which one island is uninhabited. Located in the North Atlantic, about 322 km northwest of the Shetland Islands, Faroe Islands are extended over an area of 1399 square kilometer. According to one estimate 2004, about 46,662 people live here who enjoyed autonomous status under the Constitution of Denmark. The islands joined Denmark in 1386 and have been part of the Danish kingdom ever since. They have had home rule since 1948. The monetary unit of the region is Faroes krone. Greenland. This is the largest island of the world with an area of 2,166,086 km. It was colonized by Eric the Red in 1721. It was recolonized by the Royal Greenland Trading Company of Denmark. Gottorp is the capital of Greenland, and more than 56,000 people live in this island. Home rule started in Greenland in 1979 and its monetary unit is krone. Next country is Estonia. Capital is Tallinn. Government parliamentary democracy. Area is about 45,226 square kilometer. Language is Estonian. Religion Lutheran 78%, Orthodox 19%. Currency is krone. Life expectancy is 72.5 years. Ethnicity is Estonian 61.5%, Russian 30.3%, Ukrainian 3.2%, Belarusian 1.8%, Finn 1.1%, others 2.1%. Urban population is 69.4%. Arable land is 25%, agriculture is vegetables, fruits, industries, textile, cement, apparel, electricity. Labor force 0.79 million, industry 20%, agriculture 11%, services 69%. Exports textile, food products, machinery and equipment, and import is machinery, foodstuff, minerals, textiles, metals. Geography. The Republic of Estonia is bordered by the Baltic Sea from west north, Russia from east, and Latvia from south. History. Estonia declared independence on 20th August 1991 and USSR conceded full independent status to it on 6th September 1991. Constitution was approved in June 1992 by a referendum. It provided for a 101-member Riigikogu National Assembly elected for 4-year term. Estonia became a member of NATO and European Union in 2004. Next country is Finland. Capital is Helsinki. Government is Republic. Area 337,030. Language is Finnish, Swedish. Religion is Evangelical Lutheran 40%, others 10%. Currency is Euro. Life expectancy is 78.8 years. Ethnicity Finn 93%, Swedish 6%, others 1%. So arable land is 8%, agriculture, cereals, sugar beets, potatoes, industries, metal products, copper, foodstuffs.
Labor force 2.6 million, public service 32%, industry 22%, commerce 14%, finance 10%, agriculture 8%, and others 14%. Export machinery, chemicals, metals, timber. Import foodstuff, petroleum, chemicals, iron and steel, machinery, textile, yarn and fabrics, fodder, grains. Geography. The Republic of Finland is bordered by the Gulf of Bothnia and Sweden from west, Norway from north, Russia from east, and the Gulf of Finland and the Baltic Sea from south. So, female president and prime minister. Since 1998, Finland has been judged to be the world's least corrupt country. According to the annual survey by the Berlin based organization Transparency International, in April 2003, Finland appointed its first female prime minister, making it the only country in Europe with both a female president and prime minister. But Prime Minister Jatin Maki resigned after only 2 months in the office when it was revealed that she had used leaked classified information against her rival in the election. So, history. During the Napoleonic War, Russia annexed Finland in 1809. After the Russian Revolution, Finland declared itself independent. A peace treaty with Russia was signed in 1920 against Soviet troops invaded Finland on 30th November 1939. When Germany attacked Russia in 1941, Finland took the side of Germany. An armistice was signed in Moscow and Finland agreed to cede Petsamo area to the USSR. To pacify the USSR, Finland followed a policy of neutralism favorable to Russia, which is otherwise known as Funlandization. After the collapse of the USSR, Finland adopted an independent foreign policy. Finland joined the European Union in 1995 and adopted euro currency on January 1st, 1999. So next country is France. Capital is Paris. Government is Republic. Area is about 547,030 square kilometer. Language is French. Religion is Catholic 81%, Protestant 1.7%, Muslim 6.9%, Jewish 1.3%. Currency is Euro. Population 6.64 million. Growth rate 0.0%. Life expectancy 80.8 years. Ethnicity is Celtic and Latin, North African, Southeast Asian, and Basque minorities. Urban population 76.3%. So arable land is 33%. Agriculture is wheat, cereals, sugar beets, potatoes, wine, grapes. Industry is machinery, chemicals, aircraft, electronics, automobile. Labor force is 2.5 million. Service 71%, industry 25%, agriculture 4%. Export machinery, chemicals, agriculture products, iron and steel products, textiles. Import is crude oil, machinery and equipment, agriculture products, chemicals. So geography. The French Republic is bordered by the English Channel from north, the Atlantic Ocean and Bay of Bengal, Bay of Biscay from west, Spain from southwest, the Mediterranean Sea from south, Switzerland and Italy from east, and Germany, Luxembourg and Belgium from northeast. So history. The emergence of modern France after the French Revolution of 1789 marked the beginning of equality, liberty and fraternity. Under Napoleon Bonaparte, France becomes a powerful country of Europe. The bourgeois dominated the emergence of a unified, bureaucratic modern France. February Revolution of 1848 overthrew Louis Philippe. Louis Napoleon headed the Second Republic and was defeated in the Franco-Russian War 1870 and 71, which led to the establishment of a Third Republic. In 1944, the Allied powers expelled the Germans from France. The Fourth Republic proclaimed in 1946. De Gaulle returned to power as the first president 1958-69 of the Fifth Republic. In 2004, French government passed a law banning the wearing of Muslim headscarves and other religious symbols in schools. Overseas departments. French Guiana including Inini and Martinique in South America, Guadeloupe in West Indies and Reunion of Indian Ocean near Madagascar are overseas departments of France.
which elect representatives to National Assembly, and the same administrative pattern applies to them. Overseas territories. These are comparable to departments except that their administrative organizations includes a locally elected government. Name of overseas territories are French Polynesia, 120 islands of which 25 are inhabited, Wallis and Futuna Islands and New Caledonia, and dependencies on the Tropic of Capricorn in the South Pacific and southern and Antarctic lands in the southern Indian Oceans. Overseas collectivities. The status of a midway between the above two, Saint Pierre and Miquelon in North America and Mayotte in the Indian Ocean of Mozambique in Africa, come to this category. Comoros continues to claim Mayotte, one of the four islands. So next country is Georgia. Capital is Tbilisi. Government is Republic. Area is about 69,700 square kilometer. Language is Georgian. Religion Georgian Orthodox 65%, Russian Orthodox 10%, Armenian Orthodox and Muslims 11%. Currency is lari. Population is 4.6 million. Growth rate is 0.3%. Life expectancy is 76.5 years. Ethnicity Georgian 70.1%, Armenian 8.1%, Russian 6.3%, Azeri 5.7%, others 9.8%. Urban population is 52.0%. So arable land is 9%. Agriculture is citrus tea, industrial steel, aircraft, locomotives, textiles, automobiles. Export is citrus fruits, tree, wine, ferrous and non-ferrous metals, textiles, fuel, re-exports. Import is fuel, grain and other foods, machinery, transports, equipments. Geography. The Republic of Georgia is bordered by the Black Sea from west, Turkey, Armenia and Azerbaijan from south, and Russia from north. History. In 1921, the territory was renamed Georgian Socialist Republic. Finally, in 1936, it became a constituent republic of the USSR. Following a popular vote, full independence was granted on 9th April 1991. Georgia joined CIS in March 1994. Edward Shevardnadze, president since 1992, stood down on November 23, 2003 after weeks of protest against flawed and failed parliamentary polls. President Mikhail Saakashvili got success to bring the Muslim Autonomous Republic of Adraja under his control, crushing the fiefdom of Aslan Abashidze in 2004, who had fled to Russia. Political anomaly in Georgia ended in February 2009. So next country is Germany. Capital is Berlin. Germany's capital is Berlin. Government is Federal Republic. Area is about 357,021 square kilometer. Language is German. Religion Protestant 38%, Catholic 34%, Muslim 1.7%, other 26.3%. Currency is Euro. Population 82.3 million. Growth rate 0%. Life expectancy 79.1 years. Ethnicity German 91.5%, Turkish 2.4%, others 6.1%. Urban population 88.1%. So arable land is 33%. Agriculture, wheat, barley, sugar, beets, vegetables. Industries iron and steel, coal, cement, chemical, vehicles. Labor force 40.5 million, industry 33.4%, agriculture 2.8%, service 63.8%, export machine tools, chemicals, motor vehicles, iron and steel products, import agricultural products, fuels, raw materials. So geography. The Federal Republic of Germany is bounded by North Sea, Denmark and Baltic Sea from north, Poland, the Czech Republic from east, Austria from southeast and south, Switzerland from south, and France, Luxembourg, Belgium, and the Netherlands from west. History. The fragmented Holy Roman Empire was destroyed by Napoleon and combined 16 German states under the banner of the Confederation of the Rhine. Following Napoleon's defeat in 1815, a greater confederation of 38 members was formed. The drawn-up constitution of 1848 was not accepted by Austria, one of the dominating powers of the confederation.
In 1866, Prussia defeated Austria and formed the North German Confederation. After the defeat of France in 1870 by Prussia, a German empire was created in 1871 except Austria. The imperial government led Germany into the World War I in 1914. National unity collapsed thereafter. In 1933, the National Socialist Nazi leader Adolf Hitler was appointed Chancellor. He appealed to national pride and offered a return to self respect after humiliation. This